Tere õhtust, alustame siit esiliiga otseülekandega Viljandist. Ja tasuks ka nüüd nurgalöök ja vaatame uuesti, mis siit nüüd sünnib. Jaa! 1-0! Väga kena värav, see on Gerdo Juhkam, see on, jah. Ja noh, kui ei tule esimese nurgalöögiga, tuleb teisega, selline see vanasõna on. Ja noh, üsnagi ei kusagilt selles suhtes, et seda väravat ei olnud nüüd nagu ette ennustamas tema nagu kaotajaks. Ja vaatame, nüüd saab Peips juba vasakult äärelt tulla ja tegelikult, ja tegelikult päris palju ruumi on seal ja ei ole vilet käinud. Ja Tanel Lang. Stoili see rahuga lükkab ära. Et ja täiesti müstiline auk oli järsku Maardu linna meeskonna kaitsesse seal tekinud. Et seal ei olnud Lang ainuke, kes sinna tsooni jooksis. Et oli ka siin Viljandi paremal äärel Teor küsimas seda palli. Eritati vist jah seda kurikuulsat suluseisu välja meelitada, aga ei tulnud. Vaatame, Kurtse Klients otsib seal. Päris kenasti leiab Prüline. Vaatame, nüüd tuleb ka pall ilmselt kasti. Või, ja tuleb, aga seal oli siiski Viljandi kaitsetäid vahel, aga rünnak jätkab. Ja hästi leiab! 2-1! 2-1, karistab kuuse ära. Aasme hästi leiab. Ja tegelikult suht ei kuskilt. Vitali Kuusevi 23. avamus liigas ja klassiga lööb see mees selle pallivõrku. Pall põrkub üle Brõlini ja saab juba tulevik tulla siin Kurtse Klients. Kurtse läheb oma teise kollase järgi. See kord ei taband, aga käär juba teisel pool jääb ka paned peale. Ja nüüd oli oja, tähendab, Kassantsjuk oli valvel, aga nüüd ei saanudki päris täpselt aru, mis seal toimus. Viljandi rünnak. Ilusti leitakse. Peip saab lüüa ka, aga nüüd paneb päris kõva paugu külje võrku ette. Nüüd juba Viljandi enda paremalt äärelt tulemas seal. Vaatame, kas jõuab ka pall kasti seal nüüd Roger Teor. Aga läheb. 3-1! Täiesti vabaks on jäetud Rainer Peip seal praegu. Elisede Teor, kes andis. See peaks olema Roger Teor söödu andjaks ja täiesti kummaline jällegi, kui vabaks oli jäetud ikkagi kastis Viljandi mängija ja Rainer Peips siin kasvatab praegu koduvõistkonna eduseisu kahe väravaliseks. No, aga jätke ei olnud nüüd Teorilt kõige parem, aga Viljandi siiski rünnak veel jätkub ja vaatame, kas nüüd saadakse ka löögile nüüd Lang. Ja paneb ära! Jäi! Kus sa tule? Kuidas pall nüüd klaariks saadakse, aga päris hästi ei saada, sest et Viljandi rünnak jätkub siin. Vaatame nüüd päris kena sööd. Ja väga hästi leitakse. Ja Tanel Lang lööb oma teise. See oli selline, tuli meelde, see oli Chicharito Unitedis, kes siis lõi ühe värava selliselt, et lõi endale jalaga näkkupalliga ja keskele liikuma. Ja hästi on ka poiste jah. Ei ole sulu seisu, Vitali Kuusev on kastis, vaatame, kas kellegi leiab nüüd kastist üle. Ja vasalal! Ei tule! Lebedev oli ise nüüd aktsioonis, aga antud sellisesse. Ja väga hästi tõmmatakse Aristof. Väga filigraanne sooritus Rasmus Alles, et vaatame, käär küsib ka sinna palliga sõvab. Aga ja olukord ja nii ja uskumatu. Tanel Lang lööb kübara siit ära. 5-1 ja täna on tegelikult, see ei ole esimene kord, kui Kassantsjuk läheb olukorda. Ja just 5 minutit tagasi ka, et võta, pane see külg maha ja tõmba pall enda sülle ära, aga praegu siin läks varbaga surkima ja lihtsalt karistatakse ära. Siis tõestada ja vaatame nüüd, kuidas see mäng siin ka lõpuvile suunas veeretatakse. Jäge kindlasti meiega ka, sest et toome teeni intervjuud. Vaatame nüüd, käär on seal aktsioonis, vaatame, kas saab mees oma värava kirja ja 6-1 Tanel Lang paneb siin lõpuvile saatel 6. palli võrku ja Tanel Langile on täna tõesti suurepärane päev. Mehel siis 4 väravat kokku 6-st, et 6-1, et mehel ise ka nägu laialt naeru täis ja miks ka mitte. Et siin on kõlanud ka juba lõpuvile ja Tanel Lang sellele kohtumisele punkti paneb.